Ua mawai o te Mose. Ona tofia lea li o IOSUA. Lea tani o luno e taitai le nuku I kanana. O la lea tua ia IOSUA. Tauna ia e marosa. Ia e matua o totele. Ia ana e whae tusa o Tupulaga. Ina ia manulia ai oe. Mea umalama e te alu iai. Usi na whakafo. Mai te tau na whaatoi la oina matuli e sea ai oe no nofu ai. O lea wala I Kanada e ao na whaatoi la oina I Eriko na sopo ia atu I Loretana anga I atu I Kanada. O la lea tua ia IOSUA ia tofu le tu aina e se pulu ma le lua ma le maa
e whaamanatu ai la renga na whaia le atua mō lātou usi lau whaafu. IOSUA wao tosina itukua whakapau kanana vitai ole whamanatu o Israelu ole nuko ole atua na tofia mai le lani ia mau lona pale i le lea usi lau whawha.
Vitai ile mafayayo na miliwa atoro kulitua mfano nato Yoshua Israeli inafirifiri yao tono ya Shomei po wai tote au ona yai au ono aina ma tote au ona ile atu usi Tupulaga talabo ai na filinga ni te sama rua afis kumayo ko ai e te au o kai au le fatuama la rasta momua fili de tua o leona manuia de aso Tupulaga au talabo